Hörðu, Jóhannes Karl Sveinsson, legend, mér ekki nokkuð að kalla þig legend? Þú ert búinn að vera leikmaður, þú hefur þjálfað allavega yngri flokkana, þú hefur verið í stjórn, þú hefur verið formaður, þú hefur væntanlega dæmt einhverja leiki, hefur verið í sjoppunni, hvað hefur ekki gert fyrir því? Nei, ég hef ekki verið í sjoppunni. Ekki verið í sjoppunni, áttu eitt eftir. Mágkona mín hefur séð það. Það er svona fjölskylduprojekt. Já. En þú hefur verið lengi viðloðandi starfið. Þú náttúrulega hóstinn, ef ekki láta það koma fram, þú hóst náttúrulega þína svona körfuboltaiðkun hér í Grindavík. Já, það er rétt. Hvað ertu gamall þegar þú flyttur í bæinn? Ég er svona 17 ára. 17 ára, já. Og beint í ÍR og þú spilaðir ekki alltaf með ÍR eftir það? Jú, ég spilaði eitt síðan með Val reyndar, 90. Með Val, já, alveg rétt. Og byrju, þú átti einhverja landsleiki, er það ekki rétt mér? Jó, nokkra, ég fór í gegnum yngri landsliðin og svo nokkra A-landsleiki. Já, bara það að eiga A-landsleiki skiptir engu máli hvað það voru margir að fá, þeir bara geta haft það á CV-inu. Já, takk fyrir það, Steppi. Byrju, og þú ert náttúrulega bara mikill stuðningsmaður ÍR og fylgist, gerir ég ráð fyrir grannt með, og horfir á alla leiki, bara alveg. Já, ég geri það. Og ekkert bara ÍR, kannski bara íslenska körfubolta yfir höfuð? Já, ég bara elska þessa íþrótt og gaman að horfa á hana og er ekki til félum með það. Ég bara horfa á þá leiki sem ég get hort á. Hvað sem kemst í það? Já, þetta er náttúrulega ótrúlegt framboð í gangi núna. Þetta séu 2 umferðir í hverri viku og minna dóminu svona Sennilega körfuboltakvöld 2 í viku. Ég held maður verður alveg búinn að fá þannig sér nóg að þessu þegar þetta verður búið í sumar, sko. En þetta er bara frábært hver er að sinna þessu vel. En svona, hvernig hefur þið litist á þína menn hingað til? Þetta er svolítið skemmtilegt lið, þetta er svona óvenjulegt lið. Það er mikil skotrið þarna fyrir utan 3 stiga línuna og þegar menn detti í takt þarna greinilega þá er voðið vís fyrir andstæðingarna. Þetta er ekki svona kannski eins strategískt lið sem við séð hjá Borsig síðustu árin, sko. Þetta er svona þetta er meira svona menn sem eru að búa til sín eigin skot og eru góðir í því og þegar þetta er í stuð þá bara halda þeim ekki bönd. Já, en þið voruð að bæta við ykkur, Króata? Nei. Jú, hann er Króati, þetta er svo sem að byrjaði með Njarðvík hérna. Já, alveg rétt. Spilaði fyrsta leikinn á móti KR. Já, og svona gerði einhverja smá svona bombertu í þeim leik. Jú, það er ekki fullkominn maður. Hafa hann einhver umræða það? Er hann búinn að taka út leikbanni? Var hann skráður í Njarðvík þá bara á með? Mér skilst það, þeir að tekja ómakið af okkur, þetta. Vinnur okkar í Njarðvík. Já, og er hann með á til dæmis móti Grindavík á föstudaginn eða? Ég þekki hann ekki, það finn átti Þórólfur svolítið, sko, hann var bara að lenda í morgun, skilst mér. Já. Þannig vantarlega eftir einhvern sóttkvíarmálum, sko, eða? Sóttkví og annað slíkt. Já, eins og þú segir, Bossi er náttúrulega þeir eru búin að spila öðruvísi bolta núna en ofta áður, en mikið rosalega hef ég mikla trú á þessum þjálfara. Það er eiginlega alveg sama hvað hann fær upp í hendurnar, hann er alltaf að búa einhvern veginn til bara frábært lið. Saman hvort það er stórt innsett einhvern veginn eða fyrir utan. Er þetta ekki rétt við getið alveg? Mér finnst það, hann er klókur, sko, sérstaklega reyndar hann góður varnarþjálfari, finnst mér, sko. Það virðast einhvern veginn allir geta að spila vörn hjá honum, svona meira að minna. Já. Hann kennir mönnum mjög vel varnarleikur. Sem annars sástu leikinn á, það er þriðjudagur núna, þannig að leikinn í gær, Grindavík Stjarnan, og ætlaði sást hann þú fyrst að setja það. Já, ég sá hluta á hana, það var bara flottur leikur. Eru einhverjar taugar ennþá til Grindavíkur? Er búið að grísa yfir það allt? Nei, ég er náttúrulega elst upp í Grindavík sín uppvaxtar ár og það verður ekki tekið úr manni, sko, þó menn vilji það. Hvar maður er á þessum árum, sko. Ég spilaði 2 eða 3 sísón með meistaraflokki í Grindavík og með pöbbum þessara leikmanna þarna sýndist mér allur nokkur með Grindavík, sko. Já, Gummi Braga er væntanlega þarna og Óli Jó. Ólafs bræður og Óski Jens var nú pappans Jens var nú í liðinu þarna á þessum tíma. Já, nákvæmlega.
Þannig maður þekkir svona handbragðið á þessum meisturum, sko. Já, ég verð nú að viðurkenna sjálfur, þetta tók viðtöl eftir leikinn og ég var fyrirfram hafa beigur í mér, ég ætla bara að vera með þessu viðurkenna það, Dagur dottinn út, runnin úr skaftinu í einhvern tíma, Stjarnan með þessa frábæra frammistöðu móti Keflavík, en þessi deild einhvern veginn bara ótrúleg nú, ertu með skýringu á þessu? Nei, það er alltaf mikið rót á liðunum, sko, það eru mikla mannabreitingar og dýnamíkin í liðunum er greinilega svona, þú veist, engan veginn komin á hreint. Þegar maður sá Stjörnuna spila þarna daginn á móti Keflavík, sko, þá bara hérna maður er með meistaraliðið fyrir fram að sem myndi ekki tapa leik og svo einhvern veginn snerist það við í næsta leik. Keflvíkingarnir aftur á móti litu ágætlega út á móti ÍR, fannst mér. Mér finnst góður balans í liðinu þar. Já. KR-ingarnir hafa verið upp og niður, Valsmennirnir upp og niður. Þetta er svona gamla góða dagsformið svona í blandi að liðin eru svona svolítið bara svona ná áttum, held ég. Já. Skrýtnar æfingar og menn bara beint í leiki og við getum von á öllu, sko. En með leikinn á föstudaginn á milli okkar manna og ef þú setur þig bara í svona þjálfara gíri núna og ef ekki gera ráð fyrir að þessi Króati verði ekki með, Já. Hvernig ætlar að leggja þetta upp þá? Hvernig ætlar að sigra Grindavík? Þú veist, þetta er náttúrulega bara einhverja klísjur sem eru lagðar upp fyrir leiki, þú verður að spila góða vörn og skóla fyrir körfurinn hinnir og svona og allt það, en ég held að, sko... Jói, þú getur nú gert betur en þetta, sko. Já, ég veit það og ég vil ekki fara að ljóstra þessu upp fyrir þér. Nei. Það eru þetta hættulegi menn þarna, þú veist, hjá Grindavík sem þarf að gefa getur og þeir eru með góða útlendinga með þarna ágætis göslara svona, þú veist, inn í teig og svo eru hættulegi menn þarna. Ég meina Bjöggi, við þekkjum Bjögga vel, hann var nú í ÍR. Jú. Góður drengur og mikill vinnur okkar og stórhættulegur í hröðum sóknum og getur skotið þegar hann er í stuði. Ólafur Ólafsson er náttúrulega mínum að þetta er náttúrulega besti leikmaður þegar hann er svona rétt stendur þá er hann mjög allega góður leikmaður. Hann var alveg frábær í gær, alveg bara. Ég er alltaf að bíða eftir, hann á ontakinn sé á réttum stað á honum því að hann á svo rosalega mikið í þessum strák. Og svo er náttúrulega, sko, það sem mér finnst vera frábært, það er með Pál Kristinsson sem er að blómstra núna. Kristinn Pálsson. Pappinn er örugglega líka bara að skilja svona blómstra, þannig að... Já, hann er, sko, mér finnst ég hann vera að fylgjast með hann lengi, sko, og mér finnst hann eiga mikið inn og ég held að núna sé hann bara komið með ábyrgð sem hann, sko, þurfti bara að fá til þess að þroska sem leikmaður og hann er bara gjörsamlega að standa undir því hérna í leikjum og bara allir vita hann getur þetta. Já, nákvæmlega, maður svona búin að vera dálítið að bíða eftir þessu, en hann einhvern veginn bara fékk ekkert einhvern veginn tækifæri til að blómstra inn í Njarðvík og hafði greinilega mjög gott að því að skiptum. Já, algjörlega. Skiptum sko. Hann var frábær, sko. Sammála því. Þannig að við þurfum bara að stoppa þessa menn. Við þurfum bara að stoppa þessa menn. Já. En þá, lykillinn þá fyrir okkur að ætla að vinna ykkur. Hvað þarf Grindavík að gera? Ætlar að uppljóstra því líka? Nei, ég held að þetta, eins og ég sagði, sko... Bara sama klísjan? Nei, þú sér það þegar þú horfir á ÍR-lið, það er þarna 4 menn sem eru svona illviðráðanlegir þegar þeir svona fá að detta í sín leik. Já. Við vitum allir hvað Colin Pryor getur gert, hann tekur menn svona, hann er með dálítið víðtækt vopnabúr, hann hefur verið mjög góður að rúlla til dæmis núna og þegar hann setja skrín fyrir utan, hann rúlaði körfunni og fá góða sendingar og klára undir körfunni, hann hefur verið að gera það, hann hefur verið að pósta menn upp og taka þá svona ekki með baki, þetta er bara að fara beint á þá og skjóta yfir þá. Og hann hefur verið að spila alveg gríðarlega vel finnst mér. Já, hann er búin að vera mjög góður í stjórnum. Þannig að hann þurfa að finna lausn og það er erfitt að spila á móti honum því hann er tiltölulega snöggur sko þó hann sé að spila stóra mann. Já. Þannig að ég veit ekki hvernig það er sko en og svo er náttúrulega Danero búinn að vera að spila mjög vel, hann er búinn að detta í mikið stuð á móti Keflavík og hann vann í rauninni leikinn á móti Haukum daginn, tók hérna 5 þrista held í þriðja leikfljóta bara á 0-1 sko og bara kláraði leikinn. Og svo er náttúrulega myndi ég halda Evan Singletary sem er náttúrulega
pointbakkarinn hjá okkur, sko, við þurfum að gefa honum góða getur, hann getur verið mjög, þetta allt svona menn sem geta búið til skot, skilja leikinn vel og svona. Já. Ég menn Everett var nú aldeilis frábæran til þess að byrja við, kannski eitthvað búið að hægjast á honum síðan þá, en hann á hellinginu. Hann getur dottið í gang og svona, þannig að bara, ef maður væri að þjálfa á móti þessu lið, þá myndi maður reyna að finna upp á einhverjum brellum til þess að þessi gæjar komist ekki í takt, í þann takt sem þeir sko líður vel í. Já, en það er væntanlega ansi erfitt fyrir Grindavík við erum ekki að fara að stoppa alla þessa 4 menn. Nei, það þarf það nú ekki. Nei, við höfum bara vonandi bara skemmtilegu leik og ég gerir ráð fyrir að þú styðjir í þótt að sé svona stutt í hennar Grindavíkur taugina, ég á móti, það er engin taug hjá mér til í neitt, þannig að ég styð bara Grindavík áfram. Já, við getum við bara höfum gaman að þessu leik og þetta eru tvö flott lið, við bara líst vel á Grindavíkurliðið og mér finnst vera góð stemming í því. Þannig að við erum bara spenntir. Já, ég glæsti við því bara. Herðu, þá segjum við þetta bara gott í bili, takk kærlega fyrir spjallið, áfram körfubolti. Áfram körfubolti minn, takk fyrir þáttinn.